Юпа уйӑхӗн 12-14-мӗшӗсенче Хусанта Пӗтӗм тӗнчери ҫул 2022 курав форумӗ ӗҫлет. Кӑҫалхипе вуннӑмӗш хут иртет. Вӑл ҫӗршыври ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн ӗҫченӗсене, усламҫӑсене ку енпе техника туса кӑларакансене пӗрлештерет. Форума Чӑваш Енрен те сумлӑ йышпа хутшӑнаҫҫӗ. Форум пынӑ вӑхӑтра Раҫҫейре туса кӑларнӑ курав та ӗҫлет. Кунта ҫул ҫинче ӗҫлекен 50 ытла техника. Пӗр лапамра ҫеҫ техника туса кӑларакан 40 пӗрлешӳ хӑйӗн ӗҫӗпе паллаштарать. Вӗсенчен улттӑшӗ ют ҫӗршывран. Сӑмала е тикӗт хутӑшне тикӗс саракан техника, погрузчик, экскаватор, автогрейдер тата ытти те. Ҫакӑнтах ҫул-йӗр лабораторийӗсенче усӑ куракан хатӗрсемпе те паллашма пулать. Виҫҫӗмӗш павильонра мобильлӗ хула ятарлӑ кӗтес пур. Мускав, Хусан, Екатеринбург транспорт маршручӗпе те паллашма май пур. Чӑваш Республики экспозицийӗ шӑпах республика витӗр выртакан М12 трассӑна сӑнарлать. Экран ҫинче аслӑ ҫула кӑларнӑ. Ун умӗнче вара Шуршӑлти космонавтика музейӗнчен илсе кайнӑ «Волга» машина тӑрать. Шӑпах ҫак газ автомобильпе Николаев космонавт ярӑннӑ. Чӑваш Енре паян пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ автомагистрале тӑвассин улттӑмӗш тата ҫиччӗмӗш тапхӑрӗсем пыраҫҫӗ. Республика территорийӗнче М12 трасса 100 ҫухрӑмпа танлашать. Ку таранччен Хусантан Мускава кайнӑ чухне ҫул ҫинче 12 сехет иртнӗ пулсан, ҫӗнӗ трассӑна хута яни ҫак вӑхӑта ик хут чакарма май парать. Чӑваш Енрен вара тӑватӑ сехетрех ҫӗршывӑн тӗп хулине ҫитме пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Светлана Денисова.